Diolch yn diweddio. Diolch yn i ti o ddew unwaith eto am hyfraint o cael dod i ti. Terdyn plith i ni'n galw arno ti drwy garhau wrthym i dywad ysbryd arno. I ni gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na banau drws nesaf yn y neuadd. Oedfa nesaf pan awn syl am hanner awr di 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 61, mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. 61. Rwy'n darlleniad o lyfr y Diarhebion, llyfr sy'n dilyn y salmau. Llyfr y Diarhebion, y benod gyntaf, gan dechrau darllen yn adnod 24. Diarhebion 1, adnod 24. Yn gymaint ag i mi eich gwahodd ac i chwythau wrthod, i mi estyn fy llaw a neb heb ystyried, ond diystyraswch fy holl gyngor i ac ni fynech ddim o'm cerydd. Minnau hefyd a chwardda fyn eich dialedd chwi. Mi a wawdiaf pan syrthio arnoch yr hyn yr ydych yn ei ofni. Pan ddel arnoch yr hyn yr ydych yn ei ofni megis distriw ac y del eich dialedd arnoch megis corwynt a dyfod arnoch wasgfa a chaledi. Yna galwant arnaf, ond ni wrandawaf yn fore am ceisiant, ond ni'm cant, canis cas fi ganddynt wybodaeth ac ofn yr arglwydd ni ddewysasant. Ni chymerent ddim o'm cyngor i, der mae gasant fy holl gerydd. Am hynny hwy a gant fwyta ffrwyth ei ffordd ei hunan, a'i llenwi a'i cynghorion ei hunain. Canis esmwythra y rhai angall a'i lladd, a llwyddiant y rhai ffôl a'i difetha. Hynny, y sawl a wrandawa arnaf fi a gaif aros yn ddiogel, ac a gaif lonyddwch o ddiwrth ofn drwg. Byddai bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am y ffordd sydd wedi hagor,
wedi ddarparu ar ein cyfer ni, ffordd a drefnwyd cyn i'r byd cael ei lunio, i ti drefnu ffordd i bechaduriaid, cael bod yn blant i ti, yr holl alluog Dduw, ac i fod yn lan, i cael ei paratoi ar gyfer tragwyddoldeb yn dy gwmnïaeth, ac oherwydd yr hyn rwy ti wedi wneud, oherwydd y ddarpariaeth yma, oherwydd y drigaredd, oherwydd i fuddod y fab yn dod ac yn fodlon dod i fyd fel hon, ac i gyflawni yr hyn oll oedd rhaid iddo gyflawni, ac fe wnaeth ein mwyn ni. Ac felly o Dduw i ni yn diolch yn bod yn gallu dod trwy heiddiannau un arall, trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist, ein bod yn gallu dod a'n galw'n blant i ti ac yn gallu dalw'n dad arno. Ac i ni yn diolch i ti felly ein bod yn gallu gofyn i ti o'r newydd yn ystod yr oedfa hon am help o Dduw. I ni'n gofyn ti helpu ni yn ein gwendid. O Dduw, i ni'n gofyn ti'n helpu ni i geisio dy wyneb. I ni'n tristau wrth feddwl bod angen yr hwb ychwanegol, hwb anferthol hyd yn oed, i ni ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd. O Dduw, ystyried yr holl drigareddau, ystyried y holl fendithion i ni fel dy blant. I ni yn cyffesu bod angen atgoffa cyson ac angen nerth ac angen help drwy'r adeg i geisio dy wyneb di fel ag y dylsym. Ac felly o'r newydd i ni gofyn i ti'n helpu ni, o Dduw. Helpa ni yn ystod yr oedfa hon, ble bynnag yr ydym yma yn yr adeilad, neu unrhyw le arall o Dduw yn gwrando, i ni'n gweddio bydde ti'n helpu ni. I gosod ein golygon arna ti, i ddymuno dy foliannu di, i dy addoli di, geisio dy wyneb, i geisio dy bresenoldeb i fod yma. O Dduw, helpa ni yn ein gwendid, i ni yn cyffesu mor hwydd, i ni yn crwydro. Bod yn meddyliau ni ar peth lleia yn crwydro i feddwl am rhywbeth arall. Fe all air mewn pregethodd sydd yn peri yn bod ni'n troi yn golygon oddi arna ti. Ac yn munudau, 5 munud, 10 munud, chwarter awr hyd yn oed, yn gallu diflannu gyda'n meddyliau yn crwydro tuag at brysurdeb ein bywyd ni, a'r holl broblemau i ni yn ei wynebu. Ac o Dduw, cyn i ni sylweddoli, mae'r oedfa wedi gorffen. O Dduw, i ni mor gyfarwydd â hyn, ac yn gofyn i ti faddau ni, nad ydyn ni'n rhoi yr holl ymdrech. I ni'n dieddol yr oed ymdrech felly mewn pan yn gwylio rhywbeth, yn gwrando rhywbeth ar y radio, darllen rhyw erthigol i ni mwynhau. Dim trafferth o gwbl i ganolbwyntio am yr holl gyfnod. Ond pan yn dod i ti, o Dduw, mor anodd yw, mor aml, i ganolbwyntio am yr holl oedfa, i ganu dy glodydd di fel ag y dylsym. Ac felly o Dduw, i ni yn cyffesu. Mae gwan ydym, ar ein gorau mae gwan ydym. Ac i ni'n gofyn ti'n helpu ni. Helpu ni i dy geisio di am yr holl oedfa, ac yna i barhau trwy gydol y dydd, ac bydd ein llygaid yn wastad arna ti. Ac yna wrth i ni fyw yn ystod yr wythnos, a bydd ein llygaid arna ti trwy gydol yr wythnos. Wrth i ni fynd i ganol y byd a'i bethau. O Dduw, cadwa ni, diogela ni, nertha ni, i fod yr hyn dylsen i fod. Gad i ni fod yn dystion i ti. Gad i ni fod yn oleini mewn mannau tywyll iawn. I ni yn gweddio Dduw a bydde ti'n helpu ni i fod fel rhai sydd yn halen yn cael effaith o biro ar gymdeithas. A helpa ni fod yn oleini yn dangos i bobl y ffordd tuag ata ti. O Dduw, gna ni ar hyn rwy ti am i ni fod. I ni yn cyflwyno felly yn hoedfa. Helpa ni. Helpa ni i dy geisio di, i dy foliannu di. Gad i'n addoliad fod yn dy blesio di. Ter di'n pli, tywallt ysbryd arno. Mi ni'n gwybod os nad wyt ti yma, yna ofer yw'r cyfan. Ond os wyt ti yma, yna mae'r rhyfeddodau yn gallu digwydd. Felly o Dduw, ter diogelan amser, bendithion amser, arwain ni, nerthan ni yn ein hyddoliad. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant. Ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni gan i rhif 227. Mi o'n fod fy mrhynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud. 227, gwn i sefyll i'w chanu. Mae'n testyn o lyfr y Diarhebion, y benod gyntaf ac adnod 33. Diarhebion, penod 1, adnod 33. Hynny, y sawl awrandawo arna fi, a gaif aros yn ddiogel ac a gaif lonyddwch oddi wrth ofn drwg. Ac ar ddechrau drwy ofyn y cwestiwn, ar bwy ydych chi yn gwrando? Pwy yw'r bobl i chi yn rhoi sylw iddyn nhw? I chi'n gwrando ar ei cyngor, yn cael eich dylanwadu? Pa fath o bethau sydd yn eich dylanwadu chi? Pob un ohono ni'n cael ein dylanwadu gan rai. Hynny yw, ni'n gwrando ar farn rhai pobl yn dydyn? A mae'r barn yna'n bwysig i ni. I ni'n gofyn i barn nhw, hyd yn oed ddim yn gofyn i barn nhw, ni'n gwrando ar ei barn nhw, ni'n edrych fel maen nhw'n gwisgo, mae'r byd yn sicr yn gwneud hyn. Ac i ni'n cael ein dylanwadu, ni'n cael ein gorfodi i ddweud y gwir. Os ych chi'n prynu dillad newydd, chi'n mynd i'r siop ac mae rhaid chi brynu rhywbeth, achos mae angen dillad arno ni. Ond yn aml iawn, i chi methu cael y dilledyn i chi'n hoffi, achos dwi ddim yn ffasiynol ar y pryd, felly mae yna rhyw ddylanwad, felly ond oes, anodd iawn i'w prynu dillad yn aml. Falle i rai mae'n anoddach nag eraill, oherwydd mae yna rhyw ffasiwn. Ac yn aml dwi ddim yn foesol iawn, ac felly mae rhaid chwilio a chwilio. Neu byddwn ni yn cael ein dylanwadu heb sylweddoli. Ond yn aml iawn, nid yna yw'r broblem. I ni wedi gweld llun rhywun rywle ac i ni'n hoffi, falle yn gwallt. Ni'n hoffi sut mae gwallt nhw'n edrych. Ni'n hoffi y dillad maen nhw'n gwisgo. Ni'n mynd i chwilio am y dillad yna am yr ddylanwad. Arno ni heb i ni sylweddoli falle.
Erbyn heddi, mae yna gymaint o ffyrdd gwahanol i gael ein dylanwadu, cymaint o leisiau yn galw am ein sylw, yn sicr y mae'r byd yn llawn temptasiynau, mae'r diafol yn defnyddio holl bethau yma i'w bwrpasau ond yw i ddenu yr enau. Dyma yw nod yr un drwg, i gadw ni o'r gwirionedd, i gadw ni o Grist, ac felly fe fydd e'n defnyddio'r holl bethau. Rhai pethau da. Ond yna'n cael ei defnyddio drwg. Cos dim os ble i ni, mae'r teclynau electronig yma, dydyn nhw, yn golygu yn cael ni'n temptio mor rwydd ble bynnag i ni. Mae'r ffonau symudol a'r gwahanol bethau, cliniaduron ac yn y blaen. Allwch chi droi'r ein amlan unrhyw le yn y byd. Cybella bod ganddoch chi'r we, siwr o fod, yna'r unig amod. Ac wrth gwrs ble ni'n byw, falle fydd y rhai blynyddoedd cyn bod yr gallu yna i gallu edrych ar unrhyw beth, unrhyw le, achos yw'r we ddim yn wych iawn gyda ni. Ond gan amla, os oes y we ganddoch chi, a dyw e ddim yn syrthio mas ac yn y blaen, fe allwch chi cael eich dylanwadu ar yr teclynau electronig yma unrhyw le. Yn gloi, dwi'n mwyn troi ymlaen ac yn syth, mae yna rhyw ddylanwad. Edrych ar y newyddion yn syth, mae yna rhyw ddylanwad. Edrychwch chi ar newyddion ac ar y wefan y newyddion yn syth. Mae nhw'n dylanwadu yn syth y ffordd i ni meddwl. Achos mae nhw'n arwain ni feddwl ac yn rhoi rhyw ogwydd ar sut dylen ni feddwl. Ac dyna yw papur y newydd. Mae papur y newydd yr un peth yn dydyn nhw. Mae'n dibynnu pa papur newydd yw pa ochr o'r ddadl wleidyddol maen nhw'n gefnogi. Ac chi'n darllen beth maen nhw'n dweud, hwnna'n ofnadw. Ond wedyn chi'n darllen erthygl rhyw papur newydd arall am yr stori chydig bach wahanol. Felly, ar bwy chi'n gwrando, pwy sydd yn dylanwadu, achos mae pobl yn dylanwadu arno ni, sy'n cwestiwn, ffordd i ni'n edrych ar ein gwall ni, ar ein dillad ni, ar y gerddoriaeth i ni'n gwrando, ar y rhaglenni ni'n gwylio, ar y papurau newydd, ar ein gogwydd gwleidyddol, beth bynnag yw fe fydd na ddylanwad arno ni. Cyfeillion o fewn ysgol, o yn y brifysgol neu coleg, yn y gweithle. Fe allwn ni cael ein dylanwadu gan farn pobl y mwyafrif yn ffordd arbennig, ond dwi. Mae be mae mwyafrif yn meddwl yn ddylanwad cryf. So chi yn y gweithle, a gewch chi'r gweithle, a mae pawb yn y gweithle mynd i fynd i rywle ar nos Wener, fe fydd hwnna'n ddylanwad pwerus iawn. Fe ewch chi gyda nhw gan amla, mae mwyafrif yn. A dwi ddim yn cymryd lot, os oeddech chi wedi cael eich magu neu'ch dysgu i ddweud, mae'n mynd i'r fath le yn anghywir, dwi ddim yn mynd i cymryd lot i berswadio chi, achos chi'n dweud, wel, allai fod y help, a dwi ddim yn ddrwg, a sdim lot o ddrwg, mae nhw'n bobl hyfryd, mae nhw'n bobl dda, mae nhw'n bobl foesol. Hyd y gwyddwn ni, wrth gwrs, ni ddim yn gwybod, ond ni'n perswadio'n hunan. Y ddylanwad y mwyafrif, mae'n anhygoel. Fe all datganiadau byr hyd yn oed, neu rhyw lun sydyn, ar y cyfryngau cymdeithasol. Un eiliad yn unig ac yn syth fe all roi pwysau ac yn temptio ni a dylanwadu arno ni a peri bod ni'n gwneud rhyw benderfyniad gall traws newid taith bywyd. Sawl bywyd sydd wedi cael ei droi ben i weired trwy un temptasiwn lle nad oedden nhw'n disgwyl. Ac mor aml, mae'r dulliau yma mor ddeniadol yn dydyn nhw. Ond mae Solomon yma wedi dangos ar ddechrau'r benod, ymhenod 1 o Diarhebion, pa mor beryglus yw gwrando ar demtasiynau yr un drwg. Mae wedi bod yn rhybuddio. Mae'r rhan gyntaf yn sôn am beryg a chanlyniadau gwrando ar demtasiynau yr un drwg. Nawr, wrth gwrs, fe allan ni'n gwybod bod yr ysgrythyr yn ddigon clir am hwn, o ran neges i'r Cristion nawr, neges i'r digred yw hwn, neges o'r efengil fydd hon, ond cyn i fi fynd ymhellach, achos mae'r eglwys mor benderfynol heddi ar ddweud, oherwydd yr holl temptasiynau'r byd yma, rhaid i ni fyw fel mynych ac byw ar wahân a dechrau rhyw le a peidio ag ymwneud o gwbl gyda'r byd. Nawr, mae'r ysgrythyr yn ddigon clir. I ni fod yn oleuni mewn byd o dywyllwch, i ni fod fel halen i biro cymdeithas. Mae hwnna'n golygu dydyn ni ddim yn cydymffurfio ar byd. Dydyn ni ddim yn mynd i fanna i gwneud pethau na ddylen ni, ond dydyn ni ddim chwaith yn rhedeg i ffwrdd o'r byd. Y darlun, cofio blynyddoedd nôl, dwi wedi dweud pobl ifanc sawl gwaith fel y llong danfor.
Mae'r llong danfor fod yng nghanol y môr. Y Cristion neu'r eglwys. Mae fod yng nghanol y môr, yn diwe? Dyna le mae llong danfor fod. Chi ddim eisiau llong danfor ar y top. Does dim pwrpas i'r llong danfor fod ar y top yn edrych ar yr haul ac edrych ar yr adar yn glanio ar y dŵr. Na, mae llong danfor fod tua milltir o dan y môr. O'i gwmpas ei gyd. A felly y Cristion a'r eglwys, mae'r Cristion fod yng nghanol y byd. Ond yr eiliad fel yn y llong danfor, mae'r dŵr, mae'r môr yn dod mewn i'r llong danfor fe fydd yn suddo. Ac felly yr eglwys, yr eiliad mae'r byd yn dod mewn i fywyd y Cristion, mewn ffordd sydd yn cydymffurfio, neu'n dod mewn i'r eglwys, mewn ffordd sydd yn cydymffurfio, fe fydd yr eglwys a'r Cristion yn methu yn yr hyn mae fod i wneud. Felly pan mae yna rybuddion am temptasiwn ar byd, dwi ddim yn golygu bod ni'n rhedeg i ffwrdd o bob peth. Mae'n golygu bod ni'n cadw milltir i ffwrdd o bechod, ydy. Mae'n golygu bod ni'n ofalus am bob peth. Mae'n golygu bod ni'n cadw draw o rai peth yn sicr. Ond mae hefyd yn golygu bod ni yn y byd yn goleio yn llachar. Ond dyma holl bwrpas y sgrythau. Maen nhw'n rhybuddio ni am y peryglon. A mae'n rhybuddio fan hyn am y peryg o wrando ac ymateb ac ildio i temptasiwn yr un drwg. Ond nawr, yn yr rhan yma o'r benod, mae e'n dweud pa mor beryglus yw peidio gwrando ar yr arglwydd. Y peryg o wrando ar Satan, ond y peryg o beidio gwrando ar Dduw. Dyna'r gwahaniaeth. Mor hawdd yw gwrando ar yr un drwg a themtasiynau, mor anodd yw gwrando ar Dduw. A dyma'r wers mae e'n trial i dysgu ni fan hyn. Gai ofyn, oes yna rai sydd yn gwrando, sydd yn dewis gwrando ar gyfeillion neu y byd yn hytrach na gwrando ar yr Efengyl. Dwi ddim yn gwybod os yna rai fan hyn heddiw, neu rhai sydd yn gwrando sydd nawr yn ystyried. Maen nhw wedi cael gwahoddiad gadewch i ni ddweud. Gwahoddiad nos Wener nesaf, nos Sadwrn nesaf. Di Sul hyd o, beth am mynd i ffwrdd am y benwythnos a torri'r Sabath. Beth am wneud hynny? Ac fi'n gwybod ar byd nhw, a fi'n gwybod fi ddim cyfle fi fynd i'r capel, ond am temptasiwn. Ar bwy ych chi'n gwrando? Pwy sydd yn dylanwadu arnoch chi? Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar y gwrthodiad sydd yn y darn yma, yna'r gwrandawiad ac yna'n ofal y gofal. Felly, gwrthodiad, gwrandawiad a gofal. Wel, yn gyntaf y gwrthodiad. O feddwl am yr amser sydd wedi mynd ers i Solomon ynganu'r geiriau yma, maen nhw dal mor berthnasol heddi, yn dydyn nhw? Gallech chi ddim dewis penod i ddisgrifio'r oes i ni'n byw yn ddi heddi. Mae e mor addas. Mae e mor berthnasol. Mae e mor wir am ein cymdeithas ni heddi. Mae'r gwirionedd yma i bawb i'w weld ac i'w glywed. Mae Solomon yn dechrau, yn yr ugeinfed adnod, mae'n dweud fod doethineb yn gweiddi allan. Yn gyntaf, cyn i fe ddod i'r rhybuddion, mae'n dweud, cyn i ni fynd ymhellach, mae'n dweud, chi'n sylweddoli fod doethineb yn gweiddi atoch chi. Adnod 20 a 21. Doethineb sydd yn gweiddi allan. Nawr, na i esbonio hwn ymhellach, ond mae hwnna'n gallu fod yn Iesu Grist, yr Efengyl, a'r holl ffyrdd yn rhagluniaethau Duw sydd yn peri bod ni'n gallu deall a dirnod y gwir. Felly, mae holl gair yna, doethineb sydd yn gweiddi oddi allan, y mae hi yn adrodd ei lleferydd yn yr rheolydd, y mae hi yn llefain ymrifleoedd y dyrfa, yn rysau y pyrth, yn y ddinas, y mae hi yn treithi ei hymadroddion, gan ddywedig mynd ymlaen. Nawr, gall hyn fod ar sawl ffyrdd. O ran y buddiwr doethineb yma sy'n gweiddi allan, wel yn gyntaf, fe allai fod o ran y gallu sydd gennym o fewn ni fel pobl. Ni wedi cael deallusrwydd. Dyma sut y creuwyd ni. I ni'n deall. Y gallu i ystyried. Y gallu i resymu. Dyma beth sy'n gwneud pobl yn ddiesgus. Mae'r pobl sy'n mas o'na heddi, sydd erioed wedi bod i gapel o'r blaen, yn ddiesgus. Mae'r gallu ganddyn nhw i ddirnad, i ddeall, i ystyried ac i resymu.
Ac felly maen nhw'n ddiesgus. Mae'n ddigon hawdd i feddwl, wel, dyn nhw wedi cael cyfle, ac i ni'n gweddio amdano nhw, ac a mestyn allan atyn nhw, ond gadewch i ni wneud hwn yn gwbl glir. Maen nhw'n ddiesgus am byd o dod mewn. Mae cyfrifoldeb ar ni i gael nhw ddod mewn, ac i ofyn nhw'n y ffyrdd fwyaf cywir o wneud hynny, ac i wahodd nhw, ac i fyw bywydau sanctaidd yn ein gweithleoedd ni mwyn dylanwadu ar bobl i ddod, rhyw ddydd gobeithio, ein teuluodd i ddod, ein cymdogion i ddod gyda ni, ond maen nhw yn gwbl atebol hefyd. Cafwyd yn y greadigaeth y gallu i ddeall ac i ystyried ac i resymu. Ac felly ni'n ddiesgus. Mae yna gymaint o'n cwmpas ni sydd yn gweiddi allan. Fel mae'n dweud fyny, doethineb sydd yn gweiddi oddi allan. Mae yna ddigon o'n cwmpas ni sydd yn gweiddi allan. Mor fawr yw Duw. Mae'r haul, mae'r ser, mae'r lleiad, mae'r awyr, mae'r môr, mae'r tonnau, mae'r gwynt, mae'r tywydd braf, mae'r tywydd oer. Mae'r ceiau, mae'r blodau, mae'r coedwigoedd, mae'r holl fyd yn gweiddi allan. Mor fawr yw Duw. Ac felly mae doethineb yn gweiddi allan. Deffrwch chi bechaduriaid. Ystyriwch beth ych chi'n neud. O'r manylder o fewn creadigaeth. Ac yna'n cydwybod ni am arf y mae Duw wedi rhoi yn ni fel pobl. Mae wedi rhoi cydwybod i ni. Nawr wrth gwrs mae'r rhai wedi trio neu gymaint gallen nhw yn eu bywydau nhw i dawelu ac i ladd lawr y cydwybod. Mae yna rywle, ond mae bron iawn di mynd. Ond am beth sydd yn help i gymdeithas i gael cydwybod. Ond eto gyd yn aml iawn dwi'n cydwybod, yma ddim yn peri neb i ddod ar y sil, nag yw e. I geisio clywed gair yr arglwydd. Ond nid yw'r pethau mewn fodd i'n goleuo. Ond mwy na hyn, cawn y doethineb yma, disgrifiwyd yma, yng ngair Duw trwy ei broffwydi, ei weision, trwy ddatguddiad dwyfol. Mae hwnna hefyd yn doethineb. Y proffwydi mae Duw wedi rhoi i ni, mae wedi rhoi gweision i rhoi gair yr arglwydd i ni, i esbonio beth yw ffordd at y nefoedd. Dyna yw'r doethineb yma, mae'n gweiddi allan. Ond mwy na hynny hyd yn oed, mae rhain a gyd yn ddigon, ond dyma i chi'r pinnacle. Y doethineb yma yw Iesu Grist. Felly doethineb sydd yn gweiddi oddi allan, Crist sydd yn gweiddi oddi allan, y mae Crist yn adrodd ei llyferydd yn y rheolydd. Dyma beth mae'n gweiddi mas. Colosiau 2:3, yn yr hwn y mae holl drysorau doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. Y mae pob doethineb yn Iesu Grist. Ac mae e'n gweiddi allan. Am alwad i wrando ar hwn. Dyna yw'r darnau yma'r adnodau. Galwad i wrando ar Grist, yr efengil yn Iesu Grist. Galwad i chi ystyried eich ffyrdd, i chi ystyried ffordd achubiaeth. Dyma beth yw hwn. Dyma beth mae'n dweud wrthyn ni fyny. Ystyriwch, deffrwch. Chi wedi bod yn gwrando ar Satan a'i demtasiynau, a dwi ddim yn cymryd lot. Dwi ddim yn cymryd lot i chi. Fe fydd na rhywbeth yn dod i'ch denu chi, a chi'n ildio i'r temtasiwn. Chi'n edrych arno fe. Chi'n gwrando arno fe. I chi'n ymateb iddo fe. Chi'n neud penderfyniad i beidio neu rhywbeth da, a dewis y drwg. Mae'n mor hwydd, mae'n mor naturiol. Tro ar ôl tro, chi'n dewis y pethau anghywir, a pethau sydd yn gyrru chi'n bellach i ffwrdd o Dduw. Ond mae'n dweud fydyn, na fyddech chi yn ymateb i'r doethineb yma sydd yn Iesu Grist, sef yr unig ffordd. Ond y cwestiwn yw, be newch chi? Disgrifio Solomon gymaint o bobl ei gyfnod ond ni'n gwybod, mae mor wir o'r mwyafrif heddi, ac pob un rhwng amser Solomon ac amser ni. Ac hyn. Mae hwn yn ddisgrifiad o bawb a aned. Hyd yn oed yr rhai sydd wedi magu yng nghyw yr efengil. Y cwestiwn sy'n cael ei roi, adnod 22, pa hyd chwi yn fydion y cerwch yn fydrwydd? A chwi watwarwyr, y bydd hoff gennych watwar, ac y cysa ffyliaid wybodaeth. Pa mor hir i chi yn mynd i wneud hwyl am ben y gwirionedd? Pa mor hir i chi mynd i wneud hwyl am ben hyn sydd yn bir ac yn lam ar yr efengil? Mae'n dweud am ffylineb, yn fydion i chi, ffyliaid. Dyna beth mae'n dweud, i chi'n ffyliaid.
Am ffolineb I wrthod Crist. I wrthod yr hyn yw gwir ddoethineb y gwirionedd. Dyna be mae'n disgrifio nhw. Ond mae'r byd ar ei ddylanwadau, a'r Satan a'i demtasiynau, yn neud I chi feddwl mae od yw dilyn Iesu Grist yn yr oes hon. Mae mor hen ffasiwn. Does dim angen Crist, mae'r byd yn dweud. Arnom ni heddi. Chi'n dal I fynd I gapel. Chi dal I wisgo'n smart I fynd I gapel. Pam yn y byd I chi'n rhoi eich dillad gorau I fynd i'r capel? Chi'n edrych mor od. Pam I chi'n mynd i'r oedfa? Pan I chi'n mynd dwywaith? Tair gwaith, mae hwnna'r peth mwyaf twp di'r oed I wedi clywed. Mae hwnna'n dod siwr o fod o eiriau pobl sy'n profesu fo'n Gristnogion. Tair gwaith? Ar y sil? Be sy'n bod â chi? Mae hwnna'n ffôl, yn dwi? Ymunwch gyda ni, ymlaciwch tipyn bach. Dewch gyda ni. Dyna math o iaith sydd yn dod o'r eglwys fodern ac sydd yn dod o'r byd, o'r dylanwadau'r byd. Ond be mae'r gair Duw yn dweud, ydych chi am ffyliaid I chi wedi cael eich cymryd I fewn gan y twyll yma, nad ydych chi yn dilyn Crist, chi'n gwrando ar Crist, mae mor bwysig bod chi'n gwrando ar Crist. Fe eilw arnoch chi ac yn holi y pa hyd y trowch chi. Pa mor hir I chi'n mynd I watwar. Mae mor dris yn mynd ymlaen adno 24 a 25. Yn gymaint ag I mi eich gwahodd ac I chwythau wrthod. I mi estyn fy llaw a neb heb ystyried. Ond diystyraswch fy holl gyngor I ac ni fynech ddim o'm cerydd. A chi'n hoffi fy ngherydd I achos y gair cerydd. Achos ni ddim yn cyrryddu dyddiau yma nagyn. Dwi ddim y peth iawn I wneud yn yr oes hon. Yn ôl arweinwyr y wlad, yn ôl yr eglwys, yn ôl pawb. I ni ddim fod I gyrryddu neb. I ni ddim fod I roi stŵr. Mae rhaid ni fod yn ofalus. Mae rhaid ni drafod. Mae rhaid ni roi'r opsiwn. Plant bach yn cael yr opsiwn. Ti'n siŵr bod hwnna'n beth twp I wneud? Falle bod yna ffordd gwell I wneud. Yn lle dweud, mae hwnna'n anghywir. Ti ddim fod I wneud na, mae hwnna'n ddrwg, mae hwnna'n gas. Ond mae'r fath hyn ar y lefel yna ni wedi cael yn dylanwadu. Bod ddim yn fath beth a chyrryddu. Sicr ddim o'r pulpit, mae pobl yn gadael. Achos bod ni wedi rhoi cerydd iddyn nhw. Eisiau siglo nhw I ddeffro. Beth I chi wneud? O na, ni'n cael wneud na. Ni'n cael wneud ei profeswyr Cristnogol. Ni'n methu siglo Cristion. Ni'n methu dweud oedd y deffra. Wyt ti'n gweld bod ti'n gwrando ar temptasiwn yr Satan I hun? Ti wedi gwrthgilio? Na, ni'n methu wneud na. Nagyn. Ni'n gallu rhybuddio pobl am ei gwrthgiliad. Mae yna rhyw drafodaeth am y peth. Ac yna, yn aml iawn, I ni'n camddefnyddio sgrythyr trwy ddweud newn ni aros I sofraniaeth Duw I weithio arnyn nhw. Fel betawn ni ddim yn credu mewn sofraniaeth Duw. Dychmygwch dweud wrth awduron yr ysgrythyr. Peidiwch a herio neb. Ymddiriedwch yn sofraniaeth Duw. Bydden nhw'n edrych arnoch chi'n meddwl, beth? I ni'n credu yn sofraniaeth Duw, ond mae Duw wedi rhoi tasg I ni. I ni'n ymddiried o fe fydd yn gwneud y gwaith, ond mae'r rhaid I ni rybuddio, a mae'r cerydd yma, ond dyma beth yw'r broblem fan hyn. A dyma'r tristwch, dyma'r tragedy o'r fwyaf. Yn gymaint ag I mi eich gwahodd chi, dwi wedi gwahodd chi, dwi wedi ymestyn allan fy llaw, ond I chi wedi gwrthod sawl un sydd wedi bod yn ein plith ni fan hyn, sydd wedi clywed pledio a phledio ar enaid I ymateb I Grist, a maen nhw'n gwrthod a gwrthod a gwrthod, a be maen nhw'n gwneud? Eisiau chwarae rygbi ar y sil, eisiau gwylio'r pêl-droed ar y sil, eisiau mynd i'r dafarn ar nos Wener, eisiau byw yn anfoes o pob math o bethau, unrhyw beth, ond Grist, ac mae Iesu Grist, mae'n cyfyngu chi gymaint, a maen nhw wedi gwrando ar ddylanwadau'r byd. A be mae'r sgrythyr yn dweud wrthi o'r ffyliaid, ac I chi'n atebol, fe fyddwch chi'n atebol. Achos dydych chi ddim wedi defnyddio'r doethineb mae Duw wedi rhoi I chi. Chi ddim wedi gwrando ar doethineb Crist. Chi wedi gwrando ar yr un drwg. Da I ofyn I chi, sawl gwaith ydych chi wedi derbyn y gwahoddiad gan Grist? Gwahoddiad I edrych ar eich ffyrdd, I weld eich pechod, I ystyried tragwyddoldeb. Sawl gwaith I rai fod mewn oedfa ac I glywed llais yr arglwydd yn y bregeth yn pledio ar enaid I edifyrhau a chredu. Sawl gwaith ceir geiriau o gariad ac o her gan deulu neu gyfaill yn galw arnoch I wrando ar air Duw. Sawl digwyddiad rhagluniaethol yr ydych chi wedi brofi lle ceir hybydd gan Grist. Efallai salwch. A ni wnaethoch chi ymateb. Efallai damwain, neu ddamwain agos be gallai wedi bod.
A chi ddim wedi ymateb i'r rhagluniaethau yma. Ac eto tro ar ôl tro i chi droi eich cefn. Bod goleadau llachar y byd wedi'ch dallu chi. Maen nhw'n edrych mor bert, ond ydyn nhw. Clod a phoblogrwydd y byd. Mae hwnna mor bwerus, yn dwi? Mae fod yn boblogaidd yn y swyddfa mor bwysig, yn dwi? I'r unigolyn. Gallai fod y swyddfa lleiaf o, gallai fod 3 yn y swyddfa. Gall fod 2 yn y swyddfa. Gall 20 fod yn y swyddfa, yn y gweithle. Ac mor bwerus yw fod yn boblogaidd. Chi ddim eisiau tramgwyddo. Chi eisiau bod y cyntaf ar y list i'r gwahoddiad, i rhyw barti. Mae'n bwerus yn dweud, mae'n anhygol o bwerus. Mae wedi dynistrio sawl plentyn sydd wedi cael ei magu o dan glyw'r Efengyl. Sawl sydd wedi dod, wedi gwneud proffes, ac yna dod i demtasiynau ieuenctid fel oedolyn ifanc, fel yn y canol oed, wedi cael y cyfle, cael swydd bwerus, ac maen nhw mor bwysig, maen nhw mor glyfar, maen nhw cael cyflog mawr, a mae pawb yn edrych lan at nhw, ac mae'r pwysau, fedrai ddim dod i'r cwrgweddi, fedrai ddim dod ar y sil tro'r amser, ond fyddai nawr gymaint a gyfedrai, a cyn i chi droi rôl, maen nhw wedi gwrthgilio a'r cwestiwn sy'n rhaid gofyn, oedden nhw erioed wedi deall yr Efengyl, neu oedden nhw wedi gwrthgilio. Dwi ddim yn gwybod, o beth ni yn gwybod, yw maen nhw wedi gwrando ar yr un drwg. Ond mae Solomon fan hyn yn pledio, mae'n dweud gwrandewch ar Grist. Gwrandewch ar y rhybydd. A dyma pam. Am ganlyniad sydd yn wynebu y rhai sydd yn gwrthod gwrando ar Grist ac yn gwrando ar y byd. Adnod 26 at 30. Na i ddarllen, dwi'n mynd darllen sydd eisiau gwneud. Sdim eisiau rhyw gyfieithiad modern Cymreig i arall eirio rhain yn aml iawn, falle ambell i air fan hyn yn draw. Mae'n ddigon clir, mae unrhyw un yn gallu deall e. Mae'n anhygol yn y Saesneg ond dwi'n, maen nhw'n cyfieithu bethau, nid mwyn wneud yn haws i ni, dwi'n credu ambell beth, maen nhw'n cyfieithu ar ysgrythyr mwyn newid y cynnwys. Does dim eisiau. Mae Beibl William Morgan yn ddigon da, ond mae'n mwy na digon da, mae'n siŵr fod gyda'r gorau o unrhyw gyfieithiad mewn unrhyw iaith yn unrhyw rhan o'r byd. Minnau hefyd a chwarddaf yn eich dialedd chwi, mi a wawdiaf pan syrthio arnoch yr hyn yr ydych yn ei ofni. Pan ddel arnoch yr hyn yr ydych yn ei ofni megis distriw, ac y del eich dialedd arnoch megis corwynt, a dyfod arnoch wasgfa a chaledi. Pan fyddwch chi ar ben eich hunan yng nghanol treol yn y byd, a chi ddim wedi troi at Dduw, naddo, chi ddim wedi troi at Dduw yn eich doethineb chi. A dyma beth wnewn nhw yna, y galwant arnaf. Fyddwch chi galw falle bryd ni. Ond, ni wrandawaf. Yn fore ymceisiant, ond nim cant. Canis, cas fi ganddynt wybodaeth, ac ofn yr arglwydd ni ddewis sasant. Ond mae'n licio caethiwed yr Efengyl. Ond mae'n licio y rheolau caeth. Ond oedd ddim yn licio mynd i'r capel ar y sil a peidio gwylio'r teledu a peidio mynd i siopa. Ond oedd ddim yn licio gofio gwisgo'n smart. Ond oedd ddim yn licio edrych yn wahanol. Ond oedd ddim yn licio bod rwy'n yn dweud wrth nhw bod oedd ddim yn ble da i fynd i lefydd clybiau nos. Ddim yn licio neb yn dweud wrth nhw bod rhaid i chi dod i cwrgweddi. Dyn nhw'n yn licio'r peth yna, ac felly canis cas fi ganddynt wybodaeth. Falle bod nhw'n licio'r Efengyl, ond nid ych yr Efengyl chi fewn i gapel mwy modern sydd yn caniatáu ni neu beth ni moyn ac addoli. Ond y gwir Efengyl, cas fi ganddynt wybodaeth. Ac ofn yr arglwydd ni ddewis sasant. Ni, adnod 30, ni chymerent ddim o'm cyngor i, dyr mygasant fy holl gerydd. Maen nhw hyd yn oed yn gwneud hwyl am ben yr Efengyl. Yn dod at ei gilydd, falle ar ôl oedfa, ac yn chwerthin. Ac yn dweud, wel, os do fe, os dweud, glywoch chi beth ddwedodd e bore yma? Glywoch chi
pa ddisgwyliadau mae'n rhoi ar Gristnogion. Chi'n gwybod beth mae'n meddwl yw Cristion? Mae'n warthus, yn ofnadw. Sa'n mynd i wrando na fe to. Ond dyna math o iaith i ni'n sôn dan. Mae wastad i bod. Mae wastad wedi bod trwy hanes y byd. Dyna yw'r Efengil. Dyna'r ymateb. A maen nhw'n cael eu tramgwyddo gan yr Efengil. Dyn nhw ddim eisiau'r Efengil. Dyn nhw ddim eisiau cael eu cyfyngu. Gwrthod cael ei dysgu, gwrthod pob cymorth, pob gobaith, gwrthod Crist, a hyn oll am bleserau sydd yn dymorol, a mae'n hwnna'n dymor byr iawn o ran hynny, ond am rybydd, fe gewch yr hyn yr ydych yn ei heiddi. Dyna be mae'n dweud, fe gewch chi be chi eisiau, fe gewch chi be chi moyn. Adnod 31, am hynny, hwy a gant fwyta ffrwyth ei ffordd ei hunan. Fe gewch chi fete. Fe gewch chi be chi wedi gofyn amdano. A'i llenwi a'i cynghorion ei hunan. Gewn ni weld os fydd hwn yn help i chi. Y nydd cyfyngder ac y nydd y farn. Gewn ni weld. Achos fe gewch chi beth i chi wedi gofyn amdano. Chi sydd wedi troi cefn ar y Efengil. Chi sydd ti fas erioed wedi dod i gapel. Mae yna gyfrifoldeb arno chi ddod i geisio. Chi sydd wedi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol, dod i'r eglwys ac wedi gwrthod. Mae yna gyfrifoldeb arno chi. Fe gewch chi be chi wedi gofyn amdano. Chi sydd wedi gwneud proffes ac wedi penderfynu dyw'r math yma o Efengil ddim yn siwtio. I ni eisiau un fwy agored. Fe gewch chi beth y gyfynwch amdano. Mae'r cwestiwn yw, a fydd yn ddigon i chi pan dewch chi wyneb yn wyneb a'ch creawdwr. Yng nghanol ei holl pleserau, yng nghanol ei holl llwyddiant efallai. Edrychwch mi rhain troi rownd yn dweud, i ni wedi llwyddo, chi wedi dweud fe gewn ni beth ni wedi gofyn amdano, a maen nhw wedi, ond nhw'n mynd i weld e. Ac yn edrychwch arno fi, dwi wedi llwyddo. Mae pawb yn edrych lan at ei. Chi wedi gweld fy nghyfrif banci, mae lot o arian yna. Mae yna gyflog da yn dod mewn bob mis. A dwi wedi buddsoddi arian, mae lot o bethau eraill hefyd, a mae'n cynyddu fwy. A dwi wedi gallu prynu car neis, a dwi wedi gallu cael ail un, a dwi wedi gallu cael dwi wedi cael sawl blwyddyn ar y flwyddyn. Dwi'n llwyddiannus, diolch yn fawr. Adnod 32. Canis esmwythra yr rhai angall a'i lladd, a llwyddiant y rhai ffôl a'i difetha. Mae mor wir yn diwe. Maen nhw'n meddwl bod nhw wedi llwyddo, ond fe ddyn difethau henaid nhw. Falle bod nhw wedi llwyddo'n ariannol, yn boblogaidd ac yn ei gwaith ac yn ei statws a llwyddo fel mae'r byd yn edrych ond dwi ddim yn lwyddiant go iawn ag yw e. Mae'n mynd i difetha'r henaid yn y diwedd ac fe gewn nhw be maen nhw wedi gofyn amdano. Dyna rhybydd. Dyna be mae Solomon yn rhybuddio pobl. Mae'n dweud, mae yna wrthodiad fan hyn o Gris. Dyna beth sy'n digwydd. Mae'n ddifrifol, mae'n anferth. Mae'n mor bwysig. Wel, gadewch ni symud ymlaen te. Beth am y gwrandawiad yma te? Lle gwelir y byd yn gwrthod, ac mae'n rhyfedd, i ni'n gallu gweld hynny, i ni'n gweld e bob dydd, i ni'n gweld yn sicr o'r pulpit, pan mae'n oedfa, i ni'n gallu gweld pan mae rhywun yn gwrthod. Mae rhain yn gallu cuddio, mae rhain gallu cuddio'r gwrthodiad i wrando. Mae rhain gallu cuddio fe'n dda. Mae rhain amlwg, falle mae'n oedfa, fydd y ffonau symudol yn dod allan, a maen nhw'n chwarae gyda nhw, neu maen nhw'n edrych a cyfri'r pibet i nôl, neu edrych mas o'r ffenest, a maen nhw'n neud yn amlwg. Mae rhai dros y blynyddoedd wedi wneud e mor amlwg. Maen nhw'n neud e mor amlwg. Y gwrthod gwrando. A chi'n gweld nhw'n symud yn y set ac maen nhw'n aflonyddu. Dyn nhw ddim yn gallu ymdopi. A dwi wedi clywed ar ôl yn dweud, oedd hi'n teimlo fel ffrwydro yn ystod yr oedfa. Mae'n gwybod, mae'n digwydd yn dweud, dyna yw'r frwydr ysbrydol. Ac mae yna rhai yn allanol, am i chi wybod, dwi ddim yn gwrando diolch yn fawr. Ond mae yna rhai eraill yn cuddio'r gwrthodiad i wrando. Dyn nhw ddim eisiau gwneud ffys, dyn nhw ddim eisiau tramgwyddo o ran hynny, ond dyn nhw ddim eisiau gwrando. Mae gormod o ofn ganddyn nhw, achos mae breuddwydion ganddyn nhw o sut maen nhw am fyw. Ac os maen nhw'n mynd i wrando, maen nhw'n gwybod fydd yna gyfyngu ar eu breuddwydion nhw efallai. Ac mae'n mynd mewn un glis allan trwy llall. Wrth gwrs, mae'r mwyafrif yn gwrthod gwrando trwy bido dod mewn yn y lle cyntaf. Yn rhoi gwahoddiad iddyn nhw, a maen nhw'n gwrthod y gwahoddiad.
Dwi ddim eisiau cyfri sawl un sydd cael gwahoddiad i roed fa hon, neu'r nosweithiau arbennig dros y blynyddoedd i roed fa hon. Allai'n cyfri faint sydd wedi gwrthod. Ond y nifer wedi dod i'r un oedfa, ond nifer fwy sydd heb ddod. Heb reswm. Pan fi'n meddwl am y cyrolau, symudon ni fe, oedd e cyndolig, oedd e'r wythnos cyndolig. Yn y wastad esgus, mae rhywbeth mlaen, mae rhyw barti mlaen. Felly symudon ni fe nos iau cyntaf o'r mis. Digon pell, cyn bod dolyg yn dechrau. O, mae'n anhygol. Mae yna wastad rhywbeth. Trwy'r amser. Bob blwyddyn. 10 20 mlynedd yn mynd heibio. Dal methu dod, yn gwrthod dod i'w rando. Adnod 24. Yn gymaint ac i mi eich gwahodd ac i chwythau wrthod, i mi estyn fy llaw a neb heb ystyried. Ond am wahaniaeth, am ras, am drigaredd yn adnod 33. Gwrandewch ar adnod 33. Hynny, mae hwnna'n hyfryd yn ei hunan. Hynny, y sawl a wrandawo arna fi a gaiff aros yn ddiogel. Ac a gaiff lonyddwch oddi wrth ofn drwg. Dyna, os nad yw'r adnod yna yn disgrifio'r gair gras, yna dwi ddim yn gwybod pa adnod sydd. Am rai fydda'n ymateb i eiriau'r Iesu i wrando o leiaf ar yr allanol o hwnni'n unig byddwn ni'n ddiolchgar, i gytuno i ddod i oedfa, i ddarllen ei air, i ystyried y materion tragweddol holl bwysig yma. I ni'n llawenhau yn dydyn ni pa mae'r rhai'n dod, ac i ni sefyllfa mor wael, na gyd sy'n rhaid ni cael yw un person i ddod i'r oedfa ac yn mwynhau bron iawn, ni wedi dweud bod nhw'n Gristion yn syth, achos bod nhw wedi mwynhau'r oedfa. Dyna'r lefel i ni wedi cyrraedd yn ein hoes ni. I ni'n fodlon dweud bod pawb yn Gristnogi, felly mae'n dod i gapel bron iawn. Achos bod neb yn fodlon gwrando. Ond i ni yn ddiolchgar pan maen nhw'n dod i wrando, ni ddim yn gwadu hynny, ni'n ddiolchgar pan mae'r rhain dod i wrando. Os oes yna rai yma, nes i'n gwrando ar y we falle, gellir dweud eich bod wedi derbyn y cyngor cyntaf i wrando ac ystyried o leiaf. Na fydde hwnna'n hyfryd, bod yna rhai wedi gwrando o leiaf. Bod hwnna yw'r cam cyntaf. Ond yna mae yna fwy na hynny, does? Mae yna fwy na dim ond y gwrando. I wrando o'r galon i ni eisiau fan hyn. I wrando o'r galon. I ymateb. I glywed a chredu pan dywedodd Iesu Grist mai fe yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, ac ni ddaw neb at y tad ond trwyddo fe. I chi wrando ar hynny. Dyna beth i ni eisiau mwy na dim byd arall. I ni eisiau chi wrando gyda'r glis, ond mae eisiau mwy na gwrando gyda'r glis. Mae eisiau chi wrando gyda'r galon. A dyna'r gwrandawiad i ni am fan hyn, bod chi'n ceisio i glywed beth arall i ni eisiau chi glywed. I glywed pam dath Iesu Grist. Mae hwnna'n bwysig. Mae'r ffeithiau yma'n bwysig. Mae'r rhaid i chi cael y wybodaeth. Achos heb y wybodaeth, does dim byd nag oes. Cofio darllen clywed pregeth gan Lloyd Jones am y gŵr yma. Oedd e wedi sgwennu rhyw lyfr ac yn gwadu mwyafrif o bethau am Grist ar Efengil. Ond fe ffeindiodd e'r llyfr, dwi'n credu, mewn rhyw siop lyfrau Cristnogol Efengyl. A gweld beth mae'r llyfr y gŵr yma, mae'n gwadu'r pethau pwysica ar Efengil. Ond fe nath e holi'r person y siop, sef y gweinidog, a dwedodd y gweinidog yma, na. Fel bethau'n dweud hwn o Dr. Martin Lloyd Jones. Fel bethau'n dysgu Dr. Martin Lloyd Jones. Na. Paid â phoeni. Dwi'n nabod e. Dwi wedi siarad ar e. Dwi wedi bod yn ei dife dros nos, 6 mis yn ôl. Gafodd e y teulu o gwmpas y bwrdd ac agor gair Duw a darllen y gair a gweddio y weddi fwyaf ysbrydol oedd erioed wedi clywed. Roedd yn hyfryd. Yna Dr. Lloyd Jones, dwi'n credu os dwi'n cofio'n iawn, dweud iawn. Ond dweud ddim yn Gristion. Beth? Dwi ddim yn credu mae Iesu Grist yw mab Duw.
Dwi ddim yn credu mewn uffer na nefoedd. Dwi ddim yn credu, beth bynnag oedd y pwyntio, ddim yn credu. Oedd e wedi gwadu y pethau pwysica, ond oedd e'n dweud bod e'n Gristion, oedd e'n credu, yn gweddio, oedd e'n darllen y Beibl i'w blant ac oedd e'n dweud, oedd e'n fwy mor neis, oedd e'n fwy mor addfwyn, oedd e'n mor hyfryd gyda'i blant ac oedd e gyda gwyn hyfryd ar ei wyneb. Rhaid bod e'n Gristion, ac felly dwi'n mynd i werthu lyfr yn y siop Cristnogol. Mae gwybodaeth ar Efengil yn bwysig, mae eisiau chi glywed e. Mae eisiau i bobl sy'n mas fyna sy'n gwrthod gwrando i ddod mewn fan hyn ac i'w wrando. Mae eisiau nhw wrando ar gair Duw. Dyna'r sefyllfa. Dyna'r sefyllfa. Mae angen gwrando ar gair Duw. Mae angen gwrando ar beth yw'r Efengil. Mae angen gwrando ar pwy yw Iesu Grist. Mae Duw, mab Duw yw e. Bod wedi dod i'r byd yma. Fe gafodd ei anfon i'r byd yma. Fe drefnwyd iddo fe ddod cyn i'r byd cael ei greu. Dyna beth sydd angen i chi wrando arno fe. Ac fe anfonwyd Iesu Grist i'r byd yma achos da dim ond fe sydd yn gallu achub. Does dim crefydd arall yn gallu achub enaid o dragwyddoldeb yn uffer. Does dim un arall yn gallu bodloni gofyniad y tad. Dim ond Iesu Grist oedd yn gallu byw yn berffaith. Dim ond Iesu Grist oedd yn gallu cymryd y gosb am eich pechodau chi. Dim ond Iesu Grist oedd yn gallu atgyfodio'r beth a choncro uffer a Satan a phechod. Ac felly, y byddech chi'n gwrando ar hyn. A mynwesu'r gwirionedd yma. A phwyso ar y gwirionedd. Mwy na phwyso ar y gwirionedd, ond phwyso ar yr un sydd i achosi'r gwirionedd, sef Grist. Dyna yw'r neges ar Efengil. Pwyswch ar Grist. Dewch at yr un sydd wedi talu'r pris am eich dyled, am eich rhyddhad o gaethiwed yr un drwg a phechod. Gwrandewch a chredwch fod gobaith i'ch enaid. Achos mae Iesu Grist yn galw arnoch chi i wrando ac i ddod. Dyna be mae'n dweud. Fy hoff adnod yn y Beibl. Ioan 6, adnod 37. Mae yna sawl emyn dwi wedi dweud, dwi eisiau yn fy angladd. Un Saesneg, gweddill yn Gymraeg. O mae Saviour lifted, falle dwy, un o'n had hefyd. So falle gen i lot o mynnau fy angladd. Fi'n rhoi eich i nawr. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar. Yw un arall. A dyma'r adnod. Yr hyn lle mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, a'r hwn a ddel ata fi, nis bwriad fe fallan ddim. Dyna chi'r adnod. Mae'r rhaid, dyma'r un o'r adnodau gorau yn yr holl ysgrythyr. Mae'n dweud, dyw e ddim yn mynd i droi neb i ffwrdd sydd wedi gwrando ac wedi teimlo'i pechod ac wedi dod at Grist fel yr unig obaith, fydd e ddim yn gwrthod neb sydd yn dod fel yna. Ac os yw'r adnod na rhi anodd, ewn ni Eseia 55 fel yr opsiwn rhif 2. Wrth gwrs, mewn angladdau modern, ni eisiau cael hanner awr yn siarad am y person. Fi'n credu bydde well gen i cael 2 bregeth. Un ar Ioan 6, 37 ac Eseia 55. Gwrandewch ar y geiriau yma. O deiwch i'r dyfroedd. Dyma'r gwahoddiad i wrando, dyma'r gwahoddiad. Dyma eisiau reina sydd tu fas, yr rhai sydd heb obaith, mae eisiau her arnyn nhw. Dewch mewn i'w wrando. Ond dyddiau yma, ni'n dweud, dewch mewn am sesiwn bildroed. Ac ar ôl 3 mlynedd, falle dewch i'r cwrdd. Ac yna fe ni'n rhoi adloniant i chi yn y cwrdd. A pizza, a paned o de. Be sydd eisiau ein glywed? Mae cyfrifoldeb ar yr enaid i geisio Crist. O deiwch i'r dyfroedd, mae'n dweud. Bob un yma'i syched anno, i'r hwn nid oes arian gan o deiwch, prynwch a bwytewch, deiwch, prynwch wyn a llaeth heb arian ac heb werth. Paham y gweriwch arian, am yr hyn nid ydyw fara, a'ch llafur, am yr hyn nid yw yn digoni. Gan wrando, gwrandewch arna fi, a bwytewch yr hyn sydd dda, ac am hyfryded eich enaid mewn braster, gogwyddwch eich clist, a deiwch ataf. Gwrandewch a bydd byw eich enaid, a mi awnaf gyfamo tragwyddol a chwi, sef sicr drigareddau. Dafydd, mae'r union yr un peth o Solomon. Mae'r union yr un peth ar apostolion. Mae'r union yr un peth a Pantycelyn.
a Christmas Evans, a Daniel Rowlands, a Howell Harris, a Griffith Jones Llandowro. Mae'r union rhywun peth a Spurgeon, a Whitfield, a Wesley, a Lloyd Jones. Mae'r union rhywun peth a pob un o'r hain, yr un yw'r neges. Adnod 6, mae'n parhau ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef, gelwch arno tra fyddo'n agos, a chanlyniad y fath wrando, y sawl sydd yn derbyn rhodd o ffydd i gredu yw, adnod 7. Gydawed y drygionus ei ffordd. Mae hwnna'n anghywir yn diwe. Chi ddim eisiau hwnna mewn cyfieithiad modern. Beth ych chi eisiau mewn cyfieithiad modern yw pan ych chi'n dod at Grist, cymerwch eich amser. Sym eisiau chi fod yn od, sym eisiau newid, sym eisiau cadw'r sil, sym eisiau ymwahaniad o'r byd, fe ddaw hwnna maes o law. Felly mi eisiau newid yr adnodau, ond does dim hawl dyn ni newid yr adnodau. Y newid yw hyn, mae gwirth wedi digwydd, a felly'r neges yw gadawed y drygionus ei ffordd a'r gŵr anwyr ei feddyliau, a dychweled at yr arglwydd, ac e fe, a dyma yw gras yr efengil, ac e fe a gymer drigaredd arno, ac at ein diw ni oherwydd e fe a arbed yn helaeth. Be mae hwnna'n golygu yw mae maddau'r cyfan. Pa mae Satan yn sibrwd ac yn atgoffa chi o ryw bechod i chi wedi wneud neu feddwl neu freuddwydio. A mae cwylydd ganddoch chi, ond i chi'n cofio hyn, y mae e wedi maddau'r cyfan. Mae wedi fy ngolchi'n wynach na'r eira. Dyna mae Iesu Grist yn ei wneud. Dyna beth mae'r doethineb yma yn gweiddi allan. Fod mae ddeiant, rhad, llawn i'w gael yn Iesu Grist. Wel, mae amser yn mynd, dwi'n mynd i trio frysio i orffen. Y trydydd pwynt, gofal. Am ofal sydd ar enaid sydd wedi gwrando fel hyn. Am ofal ar yr un sydd wedi derbyn yr rhodd o ffydd i gredu ac i bwyso ar eiriau'r Iesu hynny y sawl a wrandawo arno fi a gaiff aros yn ddiogel ac a gaiff lonyddwch oddi wrth ofn drwg. Wel, am ddiogelwch sydd yng Nghrist. I ddweud y gwir, dyma'r diogelwch mwyaf posib. Diogelwch gan yr holl alluog, yr un holl bwerus, yr un sydd yn holl presennol. Mae hwn yn dad nefol arno ac mae yn ein diogelu ni. Diogelwch gan yr un ni all ddweud celwydd. Nid yw Duw yn gallu dweud celwydd a mae di addo'n cadw ni'n saff. A gofalu drostom ni. Diogelwch gan yr un sydd yn gyfiawn ac yn berffaith am a ddewid ein diogelu rhag tarannau'r gyfraith sydd yn bygwth yr enaid pan ddaw'r gyfraith ac yn dweud na, newn ni hyn a'r llall a fyddwn ni'n atebol gerbron y tad. Na, dwi'n ddim yn mynd i ddigwydd i'r Cristion. Pam? Y mae Crist yn ei ddiogelu rhag y gyfraith. Rhag felltid y gyfraith. Pam? Mae Iesu Grist wedi cadw fe yn fy lle. Does dim un bygythiad y gyfraith yn mynd i wneud dim. Does dim un condemniad yn mynd i fod ar yr enaid. Bob tro fe ddaw am ddiffyniad o Iesu Grist, ei fod wedi gwneud y cyfan. Pan ddaw ofnau'r bedd ar enaid a cholledigaeth efallai a farn trygwyddol, fe ddiflanna'r ofn o bedd hyd yn oed a cholledigaeth ar farn. Mae hwnna'n ddwrnod anferth, ond mae'n ddwrnod anferth. Yna pan ddaw'r dydd mae'r ofn yn mynd. Diflanna'r ofn. Pam? Gan fod Iesu Grist wedi cymryd y gosb. A thybiwn ni ar wely angau wrth i enaid agosau at yr anadl olaf, y daw Crist, a dweud dwi wedi cymryd y gosb yn dy le. Ac mae'r ofn yn mynd. Achos ni'n pwyso ar Grist. Achos ar y groes fe gymerodd Iesu Grist di gofaint ni arno efe hun, di gofaint y tad, y gosb, y felltid fe gymerodd yr cyfan arno efe hun. Golyga hyn gall enaid orffwys yn Iesu Grist. Wrth gysgu yn y nos, gall orffwys yn gwybod fod ei enaid yn ddiogel yng Nghrist. Dyna'r addewid i'r Cristion, i'r un sy'n dod a droed y groes a derbyn sydd yn gwrando ar yr efengil ac yn ymateb o'r galon.
Mae'n gallu cysgu yn y nos. Salm 4 adnod 8. Mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hunaf. Cynnes ti arglwydd yn unig a wneu mi drigo mewn diogelwch. Salm 91 adnod 1. Yr hwn sydd yn trigo yn ergelwch y goruchaf a erys yng nghysgod yr holl alluog. I ni'n cuddio yn ei gysgod. I ni'n saff. Salm 40 adnod 2. Cyfododd fi hefyd o'r pydew erchyll, allan o'r pryd tomlyd, ac a osododd fy'n rhaid ar graig, gan hwylio fy ngherddediad. Dwi'n saff, dwi'n ddiogel ar Grist. O mae'r diogelwch yma hyd tragwyddoldeb. Unwaith yng Nghrist yn ar y dymynddo, yn ddiogel hyd tragwyddoldeb. O, y bydd yna rai heddi sydd yn gwrando arno yn dod ato. Ac mae nid gwrandawiad allanol yn unig yw e, ond fod yn gwrandawiad yr enaid ac yn dod a'i fynwesu a phwyso arno ef a phrofi llonyddwch yr efengil yn Nghrist Iesu. Dyna'n gweddi ni. Hynny, y benod gyfan cyn hynny, y rhai sydd yn gwrando ar y byd a'i demtasiynau. Hynny, y sawl a wrandawo arna fi, a gaif aros yn ddiogel, ac a gaif lonyddwch oddi wrth ofn drwg. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, i ni yn diolch am dy ras di, am dy drigaredd ac am dy gariad. I ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist, y doethineb. I ni yn diolch am y neges o'r efengil yng Nghrist Iesu. Ac i ni yn gweddio bydd ysbryd ar waith yn peri fod clustiau'r byddar yn cael ei hagor a llygaid y deillion yn cael ei hagor. Tyrd gweithio trwy dy ras sydd yn anorchfygol, tyrd i'n plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu emynrif 177, Craig yr oesoedd, cuddia fier, fy mwyn yr holltwyd i, boed i'r un y dŵr a'r gwaed, gynt o ddystlus ffriw a gaid. Fy nglanhau o farwo rym ac ei ogrwydd pechod llym. 177 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd i dras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.